Chokihola pen Borpung. Ning hon. Sir ne pusa ke. Pini adap abirta along pen lamthe chethan pilona padre pin pen. Tovar aphuthak, tovar le memete keso kesung ahut ta kepho chetong nangkok titi. Tovar le mesen pulote keso pen epran jok-i. Nonke tovar le hainodak pulote keso kachepon lapen kithi lapen kesung kachetong ni aing ang dak do. Bepar beha lapen theng lang lapen han hiat kachejor amukhan ta ilitum kesung kachetong nang dopik. Lasi Chokihola mate Borpung Tarapung atovar ko-an kachingthur. Lason thakthaksi nanglitum arong ta tovar haino arnam deplong. Lason thak tovar haino nangkachechak abang ke-ong nanglitum arong ta Chokihola lapen Borpung Tarapung nathu ta lason thakthak nangkachechak abang do tahai. Lasi to tangte pader de pin pen alanglitum kesung kachetong nang gari ke kachevung, rusit pen kevung, laso video lang-ik pon chom aning duk. Chokihola pen Borpung Tarapung cheleng atovar lo, Chekbare Borsopon arleng lapen dumper set la Longthom along longle kangrai pen inghan langbung pen gari motor bike anta dam un-edetlo, lasi gari aphansi monit atum san thurong, lasi lo, laso tovar prabin pen nangselam thu nangji pusi rong arat atum kachiningri pon pado. Lasi nanglitum video ta theklonglo, ning duk meme, ning duk meme, komat sorkar hano pahai nanglang. Sorkar pahailo pulote tovar nangrapji mene aphansi ilitum pahai. Puvoiphit ta laso tovar na nang bonai ni det. Pahai ta pahai naklo, vote pi naklo, ilitum a-an van abang nangcho naklo, chipi naklo. Lason thakthaksi ning duk alam. Komatsi tovar nangkabonai paphrang ma hala aphansi election pi nangji ilitum. Pupe te choplangple. Munthi parsik pakka nangji. Yo. Lasi ingkung hini along damthu phit lonang. Isi alam NGO, NGO ta BJP NGO. Komat aphan support ji. NGO lok hini kethom dokok. APHLC, BJP, APHLC NGO atum dokok. Komat aphan lo akhaji ke IAS retire J I Kathar Sixth Schedule kapangtang abangphu ansi ilitum munthi pakka nangji. Lasi dak inut akorte do, penang ke BJP aphan ati a-et parem khut nangji pu alangli kaningje do. Best like pi nangji, share nangji laso video. Kelang meng ton nangne laso video. To tangte alangli kaningje alamthe arju pon-ik tha. Ning honduk alam. ASDC ta hini dokoklo, APHLC ta, NGO ta kethom dokoklo. Ladak ali kedo ke komatlo, BJP government atum. Lasi ilitum mathadun pame sinang. Lapen ning aklong pen kesung pakka lonang, non kevangji MLA election ahut angkur aphelong Karbi Anglong angkang pen BJP aphan sorplot lonang, kadokave aphan. Dei ho. Lasi nanglitum la hini a-video along mate nanglitum thek pon longlo. Ingkung hini a-video along ke interest o. Alangli lam kaningje jumepik an. Lason thakthaksi ilitum munthi parsik sete non alangli kaningje ateng ilitum long ponpe. Yo lasin pader de pen pen number kethom num dam phel nang ilitum. Lasi pon number 3 along kevangthu abang ke ilitum kaphere memeng ang dak helo. June lapen June achiklo loksi penang aeroplane first train humni chingkoilo lapen det penang aeroplane chingkoilo. Lapen Dubai pen London an kedamji a-pilot. Train ta pholo lapen son thahi train ta June laso achiklo si pinilo. Ning duk meme isi alam abang lahelo. Non la pilot kachingkoi longpop ta koson aniyom ma mate koson a-problem ma pata ilitum mekkri yang meme. Lapen Dubai kedamji dak London pen. Laso flight along pen pa-an ne hajar hajar amonit do pen inut pen at kereng. To tangte chuneng pen penang kesung kepho kachetong a-video lang-ik pon chom tha. Nanglitum video mate kelang pon thek pon-ik longlo. phere meme ang dak helo do. Nangtum kam kachongdat pen hem vang ingtung ma? Vang ingtung puta kachiri kenangsot pen nangji. Flight abang nangledap puvoiphit ta ilitum kachiri ave pulote kesung kepho kachetong la dak helo. Lasi munthi pon paka, nanglitum munthi pon paka ke te heno dakji. Lasi non kejutsi angdeng, fight along kejutsi angdeng along, 4 along kevangji kejutsi angdeng along abangke alangli koson pensi aeroplane angsong pen nangkechon mate apran kejok ma, laso aphuthak alangli ning aklong pen kachethan alam nelitum thihek pen arjupon ik sena. Sir ने पूछा कि कैसे हुआ, तो मैंने उसके बारे में बताया और सब हाल चाल पूछा सब। वो मेरे नज़रों के सब सामने हुआ था। मेरे खुद को भी बिलीव नहीं होता कि मैं कैसे उसमें से जिंदा बाहर निकला, क्योंकि थोड़ा टाइम के लिए तो मेरे को लगा था कि मैं भी मरने वाला हूँ, लेकिन जब मेरी आँख खुल के मैं देखा ना, तो मुझे लगा मैं जिंदा हूँ। तो मैंने ट्राई किया, जब मेरी सीट था, वो मेरे बेल्ट निकाला मैंने, वो ट्राई किया, वो जहाँ से निकल सकता हूँ, वहाँ से मैं निकल गया। वहाँ से मेरे नज़रों के सामने एयर होस्टेस और दूसरे आंटी अंकल सभी उसमें मिस हो गए थे सभी। टेक ऑफ के बाद 1 मिनट के अंदर ही जब टेक ऑफ हुआ ना, तो सडनली 5-10 सेकंड कैसे लगा जैसे स्टक हो गया हो। बाद में से मेरे को लगा कि कुछ हुआ। बाद में प्लेन में लाइट ऑन हो गई, ग्रीन और व्हाइट। बाद में वो पता नहीं, वो plane take off ज़्यादा करने के लिए वो रेस जो बोलते हैं क्या, रेस दिया होगा ऐसा कुछ, और सीधा स्पीड में ही घुस गया, जहाँ वो क्या था वो? हॉस्टल, वो हॉस्टल था एक हॉस्पिटल का। हाँ, हॉस्टल में। Lasi kejutsi angdeng along, four option along ta kejutsi angdeng along alangli kachethan alamthe abangke nanglitum ta arjupon ik longlo. Lasi koson pen ajoine si la kereng ma, la mas manghu meme arnam lo. Ilitum ta arnam si nangbi, arnam nangbi pute thi-etpo. Non aphan ta koson ong-ne bang arnam pathi ingtungtelo. Thek lakh lahai atum bang pa ane hajar hajar amonit atum laputum mekkri meklang mate chomrong me chomrong sosi bang ajati pusita ilitum jinso dun nangji. To tangte pini a-vlog balan cholo, lapen langmesen nangtum subscribe tha lapen diya si nangchohang papranglo, back side avidai ta nangtum ning ok pari share ik tha. Kardom.